Mena to hi. Eerst emol bis dohi. Ja, Mann, bissel lusen war's nit, oder? Machst du so. Nee, Mann, uns aussi. Jetzt stimmt's. Jetzt hoff ich doch, es is widder so, wie ich mir das vorstell. Dann krieg ich die Krise. Geht da hin, gell? Und den Abschluss, das seh ich dann schon. Dann mache mer das alles her, gell? Pass auf. Das brauche mer. Und die sollen natürlich dann noch emol zulaufen. Tät ich sagen. Aha, das erste Problem haben wir schon mal. Man kann sich allerdings ein bissel vorstellen, gell? Wie's ausschauen soll, wenn's fertig is. Mann, bau! Streckt. Pass auf, dann kommt jetzt die nächste Reih. Un dan kimmen noch. Das hockt dan wan noch, gell? Allerdings, morgen is mei klein Dag. Kleines Labs, oh Gott, das aa noch. Wobei, es langt mer. Okay, Buam. Das könnt ma dann so mache. Das hat en schönen Abschluss. Weil uff oben drauf mache ma das da. Da erinnert. Man könnt natürlich aa zur Abwechslung so eesetzen. Geht das? Unbedingt schlechter schaut das aa net aus. Also, das Eck kannt ich eigentlich losse. Zwecks der Abwechslung. Moment, da hammer gesagt, Ecken. Aber da unten, wo fahr ich denn da jetzt? Du, so, mer hört der hektische Soundtrack. Tu nur mal weg da. Grad en Grund, runnerzufallen. Na, wart einmal. Die Ecke. Wenn's passt. Wird das. Und da fehlt mer dann wieder. Ach so, na. Und es geht genau aus, schön. Wie berechnet. Meistens geht's ja nie aus. Okay, Leut. Mei Dach steht, gell? Und es könnte passen, schön. Erstaunlicherweise. Wart einmal. Alter. Ja, das is die Frage. Wie schaut das aus der Entfernung aus? Ich glaub, die Schweine kotzen schon. Mal schauen, ob ich aa kotz. Wobei. So schlimm kann das gar net ausschauen, schön. Als wenn das noch leicht. So, mit da rum. Leicht ein bissel aus. Okay, sagt er, du kommst weg. Und da kann ich dann e Lamp reinzimmern. Könnte natürlich aa die Balken wegreißen, gell? Wart emal, wie schaut des aus? Des net. So. Wenn ich so bau, ha? Wird des schlimmer? Pass auf. Muss ich dann von unten nochmal anschauen, gell? Weil des is ja gar net so schlimm. So emal, kommt der da noch rauf? Schon, oder? Scheiße, bissel beengt. Oder? Oder Balken drunter. Na, wart emal, der bleibt. Die weggert. Sagt nix. Besser oder schlimmer? Und da herunten. Wart emal. Des so mache. So schön. Könnte man also mache, gell? Allerdings fehlt mir noch e bissel was. Die innere Ecke. Ja, und noch gescheite Lampen. Pass auf, gescheite Lampen. Aztec Lantern. Die einfache. Die Grand Aztec Lantern. Die heller. A Puffbeleuchtung brauchen ma net, gell? Ich mein, schaut e bissel blöd aus. Ja gut, muss ich ausprobieren. Das heißt, wir flattern mal zurück. In voller Freude. Okay, Buam. Eine Laterne wird erfordert. Je heller, desto besser. Und dann sollt ich noch, wart einmal. Slabs brauchen ma. Mann, geht da bald nix mehr. Wildwood. Elderwood. Ja, Mann. Holzmangel. Und jetzt wollt ich noch. Jetzt wollt ich noch Dächer. Scheiße, ich will gar net mehr. Slabsmangel. Und Holzmangel. Jetzt brauch ich Digga. Mal 50. 100 Laternen. E helle. Aztec Torch. Aztec Lantern. Die, mann ich, hammer draußen am Bahnhof verbaut. Wie hell war denn die? Lantern. Ja, die. Noch heller. Arcstone, viermal. Scheiße, ich hab Blut. Ja, pass auf, mei Farb brauch ich nimmer, oder? Club of Gold, glaub ich, brauch ich eh nimmer. Meine Urne, dann mal weg. Ich mein, ich leb noch. Und dann hammer gesagt, Arcstone. Ja, wart einmal. Viere brauch ich. Ja, pass auf. Das is die eine. Das is die andere. Ja, wer is denn heller? Weiß man nicht, gell? Müsste man zu später Stunde ausprobieren. Mei Siltstone. Brauch ich eh nimmer. Und der Limestone. Auch weg damit. Du, so mal. Ich hab keine Seile mehr. In der Eile ein paar Seile. Wie schaut denn aus? Seile. Oh, schau, das so. Hammer nix mehr. Dann klangen die jetzt mal wieder.